Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih meraih keberkahan Nabi Muhammad SAW. Tabaruk Amr bin Abu Amr al-Mazini dengan telapak kaki Nabi Muhammad SAW. Rafiq bin Amr al-Muzani mengatakan saat ia dalam pelaksanaan Hajatul Wada, haji terakhir Nabi Muhammad SAW, berlima atau berenam, ayahku meraih tanganku dan mengajakku untuk menemui Nabi Muhammad SAW di hari korban. Aku melihat beliau SAW menyampaikan khutbah di atas baghal putih. Aku bertanya pada ayahku, siapa ini? Ia menjawab, ini Rasulullah SAW. Ia menuturkan, aku pun mendekat hingga aku dapat memegang betis beliau dan aku mengusapnya hingga aku masukkan telapak tanganku di antara bawah telapak tangan dan sandal. Seperti aku merasakan dinginnya di telapak tanganku. Ia mengusap-usap sebagai bentuk tabaruk dengan telapak kaki Nabi Muhammad SAW. Hadis riwayat An-Nasa'i, Al-Bagawi, Ibnu As-Sakan dan Ibnu Manduh melalui periwayatan Hilal bin Amir, termaktub di dalam kitab Al-Ishabah. Contoh lainnya saat Abdullah bin Abu Sabaqah mencium betis Nabi Muhammad SAW dan kaki beliau. Abdullah bin Abu Sabaqah radhiyallahu anhu mengatakan, aku menemui Nabi Muhammad SAW saat beliau sedang berada di atas unta beliau. Ibnu Manduh menambahkan dalam riwayatnya saat Hajatul Wada, dan kaki beliau tampak berada di pijakan keledainya. Aku pun mendekapnya, namun beliau mengejutkanku dengan cambuk. Aku berkata, wahai Rasulullah, kisos. Nabi SAW mengambilkan cambuk untukku, lalu aku mencium betis dan kaki Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Juga ada antusiasisme sahabat meraih sentuhan Nabi Muhammad. Dalam Musnad Imam Ahmad dari hadis Abu Juhaifah, bahwa Nabi Muhammad SAW berwudu dan sholat zuhur. Kemudian orang-orang bergegas menemui beliau dan meraih tangan beliau. Mereka mengusapkannya ke wajah mereka. Abu Juhaifah berkata, aku pun meraih tangan beliau dan meletakkannya di wajahku. Ternyata tangan beliau lebih dingin dari salju, subhanallah, dan lebih harum aromanya daripada minyak kasturi. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Perhatikan wahai saudaraku, hadis-hadis di atas yang menunjukkan dengan sangat jelas betapa harum aroma menyerbat dari pribadi beliau. Allah Subhanahu wa taala sendirilah yang memuliakan beliau dengan berbagai macam pemuliaan dan penganugerahan. Dan juga ada bertabaruk dengan bekas tapak jemari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW jika diberi hidangan makanan, maka beliau memakan sebagian dan mengirim selebihnya kepada Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub pun meletakkan jari-jarinya di bagian yang dilihatnya ditempati jari-jari Rasulullah SAW. Kemudian Nabi SAW memberi makanan satu nampan. Namun begitu beliau SAW mencium bau bawang di nampan, Nabi SAW tidak mencicipinya, dan beliau mengirimkannya kepada Abu Ayyub. Setelah memperhatikan makanan di nampan tidak ada bekas jari Nabi Muhammad, ia pun tidak mencicipi makanan tersebut. Setelah memperhatikan makanan itu, ia pun menemui beliau dan berkata, wahai Rasulullah, aku tidak melihat bekas jari-jarimu di makanan itu. Beliau SAW menjawab, aku mencium bau bawang di makanan itu. Abu Ayyub bertanya, engkau mengirimkan kepadaku makanan yang tidak engkau makan. Beliau SAW menjawab, aku kedatangan malaikat. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad dari Jabir bin Abu Samurah. Ini di sini ada sedikit pesan untuk Abu Ayyub bahwa Nabi Muhammad SAW tidak mensukai bawang. Seperti itu, karena mungkin akan mengganggu orang sholat dari baunya atau bentuknya dan sebagainya. Subhanallah. Dan insya Allah ini bermanfaat bagi kita semua. Wabillahi taufiq hidayah wa ridha inayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.